Kotahi te rā e numi ana ki ngā kaitono i te kōwhiringa pōti o Te Tai Tokerau hei whakatairanga ake i ō rātou anō painga ki ngā kaipōti o te rohe. Me te aha kei te tū te puehu i waenganui i a rātou. Nō te rangi nei i puta mai ai a Solomon Tipene o te Rōpū Torangapū Māori i te hōhipera o Whangārei. E rua hāora te tawhiti mā runga waka i Tāmaki Makaurau ki Whangārei, ana, kei reira tā mātou kaikawe korero a Roihana Nuri i tēnei wā. Roihana. Hei roto i te rua me te haurua hāora i te pō nei, ka tū te taupatupatu whakamutunga mō ngā kaiwhakataetae matua. Heoi, tērā tētehi tautohe kua puia ake i waenganui i a rātou. He tohe, he tohe i Kua puia ake i waenganui i a tau, he, i hua ake tētehi taupatupatu inapō, kei a Rāpaera Tāwhai tēnei pūrongo. Kātahi anō a Solomon Tipene ka puta mai i te hohipera, ko te kimi pōti tonu te mahi. They needed to clear me, they needed to fix me up, given the heavy schedule for the next 2 days. I roto a Tipene i te hohipera o Whanarei mō te pō, hei haumanu i tōna mate puku. Hone questioned why I wasn't there and just for the record, there it is. I tōna tikana kia tae atu a Tipene ki tētahi hui pōti i Tāmaki Makaurau inapō, enari i taka kē tōna narohana ki runa i nā ngutu o Hone Harawira. I reira a Kelvin Davis o Reipa. I reira mātou hei, hei whakamāramatia ō mātou whakaaro e pā ana ki ngā take mātauranga, ā, horekau hei, hei whakaiti, hei whakahāwea i, i a Horomona. Hei tā Harawira, he pūruhete nā mahi a te Pāti Māori me tā rātou tuku mai i a Te Ururoa Flavell ki te hui, kaua ko Tipene. Kāore e take o tērā momo kōrero i roto i tēnei whiriwhiringa, kia, kia patu i te tangata mēnā kei te māuiui. I taku rongona kei te hōhipera, kua tukuna atu au i tētahi text ki a ia, e inapō rā, ā, kia pai tōna wairua, kia hoki tika mai ki te kāinga. Te āhua nei he kakama rawa a Harawira ki te whakahē i a Tipene, heoi kei te whakahē tonu ia ki ōna hoa whakataetae. Me waihotia a Horomana kia hoki ki tōna kāinga, hei kaumātua. Tērā te tuatahi. Me tāna wero ki a Reipa. Ko Kelvin tētahi he māngai mō Phil Goff. Hara, hara i te tangata kei a ia tōna ake wairua, kei a ia tōna ake hinengaro, tōna ake roro. Nā Pani Manaia te hui i whakatū. He seems stressed and he seems a little bit agitated and on the back foot. Ina rakuraku koe, ā, Kua kite koe i te āhua tika o Hone. Koira tāu e mea nei, kua kite tātou i te āporo. Kua kite tātou i te āporo, ā, te āporo pirau e kōrerongia nei, ā, kua taka mai i te rākau. Heoi, ko te pātai nui, mēnā rānei ka nau te arero o Hone Harawira i a ia anō. Rāpaera Tāwhai, Te Karere. Nō reira Scotty, kotahi te taupatupatu kei te toi, kotahi te rā kimi pōti kei te toi, ahakoa ngā matapae o te wā, kei te manawanui tonu ngā kaiwhakataetae e toru, ka wikitōria rātou ā te Rāhoroi e tū mai nei. Wai ka hua, wai ka tohu, Scotty. Tika tau, Roihana, he tata, he tino tata rawa atu te whakataetae waenganui i a ratou. Roihana Nuri i Whangārei, tēnā rā koe. Kia maumahara koutou e te iwi ki te hiahia koutou ki te whai i ngā nekenekehanga me ngā mahi a ngā kaitono matua o te kōwhiringa pōti o Te Tai Tokerau, hono mai ki tā mātou whārangi ipurangi mō ngā kōrero o te wā e pā ana ki a rātou, me ā rātou kōrero anō hoki e pā ana ki tēnā kaupapa, ki tēnā kaupapa.